Ya, selamat jumpa di SLB Channel Official yang bakal nemenin kalian buat sesuatu yang ya, Bang Sari, seperti itu. Bang Sari, Ya. kita ini lagi jaga buat COVID-19, katanya banyak masalah-masalah di lingkungan yang harus dijagain. Satunya jalan supaya orang nggak masuk. Ya, Bang Sari. Emang COVID itu sebenarnya lewat portal dia nyelos nggak sih? Nyelos. Nyelos ya? Nah, COVID itu jangan lagi di portal, dia bisa tembus lah. Nah, iya, sekarang ini kita katanya ngejagain portal supaya COVID nggak masuk. Sementara kita tahu COVID itu kan kecil, ya kan? Lo tahu COVID itu di dalam masker yang tipis saja bisa masuk. Ini portal, portal yang cuma satu garis, itu COVID bisa bererot, ya bukan satu-satu lagi tapi rombongan dia masuk terus nyerang. Kalau kita nggak waspada, makanya kita mau ngobrol gimana cara pencegahan COVID supaya COVID itu nggak nyerang orang-orang di sekitar kita. Ya, namanya juga penjagaan. Ya, Bang Sari, No, lu no. pakai satpam, emang COVID takut sama pakaian kayak gini? Yes. Kita di sini bukan bicara masalah COVID-nya. Lah, lu ngapain pakai polisi gitu? COVID kagak takut sama polisi. Bukan masalah takut nggak takutnya, Bang. Ah. Jadi kita pengamanan bagaimana lingkungan kita supaya terhindar dari COVID. Virus-virus dari luar. Nah, ya jadi Artinya virus dari luar itu sesuatu yang dari luar seperti Gojek, paket, atau warga orang-orang tidak kenal. Lu jangan ngomong sembarangan. Orang yang tidak kenal. Lu jangan ngomong sembarangan. Kalau lu ngomong COVID sama hubungannya Gojek, lu kayak kayak nyudutin Gojek sama tukang-tukang dagang itu pembawa virus. Lu bisa demo. Emang Bukan. hati-hati. Jangan mentang-mentang lu pakai polisi terus lu ngomong Begini, kayak Bang, gitu. ini udah aturan aturan dari semua pemerintah. Jadi kita melarang yang keluar masuk bebas. Nah, gini, Jadi Bang. kita batasi. Oh, batasin. Ada batas. Ada batas. Ada batas dan ketentuan. Oh ya, seperti ketika pepatah yang mengatakan ada batas di daun talas. Gitu. Kita memutus mata rantai Oke, iya. sampai istilahnya virus itu Masuk ke bawa dalam. masuk. Tapi gini, Bang. Batasin. Gini, Bang, maksud gue gini, Bang. Virus kan itu nempel di mana-mana. Ya, bukan cuma di orang-orang yang bawa paket, bukan cuma orang-orang yang bawa ojol, ya kan? Sama kita pun juga mungkin bisa. Lah, terus kalau orang kita yang pakai nggak pakai Gojek, nggak pakai kiriman paket, itu kan mungkin juga, Bang. Dia nempel, dia dia banyak banget. Dia nempel terus nempel-nempel lagi, bererot di tempat kita, itu gimana pencegahannya, Bang? Kalau dia memang menempel di badan kita, ya paling tidak kita satu, misalnya seperti cuci tangan. Oh, cuci tangan bisa ngubah jadi kagak kena. Nah, artinya kita membersihkan dengan cuci tangan dan juga pakaian yang kita pakai nih setelah aktivitas bisa di rumah langsung kita cuci. Oh, Jadi gitu. sebelum di rumah nih, sebelum kita ngobrol komunikasi dengan keluarga itu terlebih dahulu kita bersihkan dulu tuh. Itu COVID. Cuci tangan atau pakaian yang telah kita pakai sehari-hari kita bisa cuci dulu. Nah, kalau COVID-nya ada di tangan, kalau COVID-nya di baju, Ya kan saya bilang tadi pakaiannya harus dilepas, dicuci. Lah, sekalian bajunya dicuci di sekalian apa tangan? Enggak, orang-orang sekalian dicuci. Iya, bersih. Iya, Ya kan, bersih. sekarang masalah gini, Bang, kalau misalkan itu COVID nempel dari tangan, di pipi, ngapa cuma tangan yang muka kalian? Ya gampang, kalau memang dinempelnya di pipi, teprak aja biar mati. Ya, yang gue lihat kan orang cuma disuruh nyuci tangan, muka kagak dicuci. Padahal orang tuh setiap ngomong ludahnya muncrat ke muka, kagak ke tangan. Ya misalnya kita ngomong gini ya. Nah, jangan jangan muncrat, Bang. Ya, ludah gua muncrat ya pasti ke muka lu, bukan ke tangan lu, karena tangan lu di bawah. Ya, gua mulut lu tuh mulut ada di pala, bukan di tangan. Coba kalau mulut lu ada di tangan, lu ngomong begini susah, ya. Lu ngerti nggak? Lah iya. Kagak ngerti, Bang. Ya, makanya ini gue bilang ada esensi yang salah dari cuci tangan. Harusnya yang dicuci bukan cuma tangan, muka. Ya, karena penyebaran virus yang katanya bisa dari mulut itu nempel di muka, di pipi, di hidung, di mata, ya. Oh, bisa di mana aja. Lah iya kan, kalau cuma tangan, tangan tuh di bawah. Kalau Ya artinya gini, Bang. Kita tangan itu kan banyak banyak aktivitasnya tangan. Seperti memegang, ya kan, memegang barang-barang. Barangnya barang apa? Banyak, Bang, barangnya. Enggak, jangan disebutin ya. Barang itu berupa banyak. Ya. Seperti dia memegang sesuatu benda. Iya, yang sekarang yang gue tanya itu ngapa cuma tangan gitu? Kan Badan kita banyak ya. Badan kita tuh ada dari jempol kaki sampai ujung kuping. Kan biasanya kalau muka udah ketutup, Bang. Sama apa? Sama masker. Nah, masker mulut doang. Iya. Pipi Pipi bisa juga ketutup, Bang. Apa ya, apa? Pakai jubah. Lah emang kita pakai jubah mau kena gitu. Ya kali kalau abang mau pakai mau kena. Kayak mau sholat. Ntar kita kayak pocong. Ya itu harusnya dirubah, Bang, besok. Lo harus bikin perubahan cara mencuci muka yang baik. Jadi itunya sabunnya bukan cuma sampo hand hand soap ya, tapi face off. Jadi muka itu kan Biore, Biore terus ya yang buat cuci-cuci muka, buat muka seperti halus. Jadi nanti bukan cuma terhindar dari COVID, tapi jerawat-jerawat juga hilang. Karena Bisa, Bang. Jadi multifungsi Jadi cuci muka. Kalau kemana-mana abang pengen cuci tangan juga, pengen Cuci cuci muka. Muka juga, abang bawa galon. Lah emang apa? Galon Aqua kan banyak. Biar nggak ribet. Kasihanan orang yang nyuci nyiapin air jadi susah ya. Guys ya, itu obrolan tadi buat gimana pemecahan supaya kita nggak tertular sama COVID. Tapi intinya kita menjaga kesehatan, kita menjaga jarak, kita selalu cuci tangan, itu salah satu pencegahan agar penyebaran dari Juga COVID. jangan lupa pakai masker. Eh, gue mau tanya, kenapa ya COVID-19? Kenapa COVID nggak 20? Kan sekarang tahun 20. Nah, tambahin aja, Bang. Tambah satu ya. Tambah satu. Satunya apa ya, Bang? Tapi kalau ditambahin satu malah panjang lagi, Bang. Oh, lebih lama. Lebih lama. Kita pengennya 19 sudah habis. Timbul lagi 20. Jangan 20. Oh, jadi 19 itu sengaja dibuat 19 supaya cepat habis. Cepat habis. Lah emang kalau 19 cepat habis, Bang? Cepat habis. Kenapa, Bang? Ya kalau dia udah habis kan nggak Kalau nambah. gini, Bang, menurut gue gini, kalau 19 itu kan cuma 19. Kalau 20 itu kan berarti tambah satu. Iya. Sesuatu yang ganjil itu akan genap kalau ditambah satu. Bener nggak? Kayak 3 tambah 1 jadi 4. Ya kan? Tapi enakan yang ganjil, Bang. Enggak. Ganjil itu nggak ada pasangannya. Orang nggak ada pasangan itu jomblo, ya kan? Bisa Nah, jadi, Bang. iya, yang Bisa jadi seumpama laki-laki satu, Nah, istrinya satu. Nah, yang satu lagi? Satu lagi bisa nambah dua. Baik, Dua kan genap. Genap. Bisa nambah lagi, Bang. Banyak bininya. Iya. Lah, lagi diomelin bini tua itu mah. Oke, itu aja dulu ya. Nanti kita obrolin lagi dan jangan lupa subscribe, like, share ke medsos lu supaya channel ini yang di sini thread. Nah, itu channel ini ya. Lu ingat channel ini thread ya. Itu nanti bakal gua kasih tahu akibatnya. Oke, bye. Udah mati. Oke. Matiin yang mana? Klik. Oh, mati.